Muy buenas a todos y bienvenidos a un nuevo vídeo de Elder Scrolls Online. Vamos a seguir jugando ahora al capítulo de Greymoor. Está investigando un poquito y bueno, para empezar ya de Ice Ridge Coven, se traduciría como el aquelarre del hielo, vamos a llamarlo. Es un aquelarre, de ahí lo de las brujas. Lo de Ridge se refiere a la parte que hay justamente al sur de Soledad, de esta zona de aquí, que estemos aquí, y es como diferentes condados, es como si fueran comunidades autónomas, ¿no? De España, por ejemplo. Skyrim es un país, está dividido en diferentes comarcas, diferentes comunidades autónomas. Por la de Rich es la que está al sur, que su capital es la de Malcraft. Que es lo que también nos contaban de que allí había pasado alguien, los de los Richmen, los hombres de Rich, de esa zona. I'm not the first Nord from the east to receive a chilly reception at the Blue Palace. Doubt I'll be the last. Y como decía en el vídeo anterior, justamente está en la parte del sur de aquí. Vamos a ir primero a la taberna, yo creo. Está aquí dentro de la ciudad. Y bueno, notas mentales que tengo que tomar. Es mantener esta distancia, ¿sabes? Pues yo normalmente hago las pruebas de sonido a esta distancia, pero si me pongo aquí, entre que la cámara tengo que estar moviendo todo el rato y que me acerco mucho al micro, no, que me tengo que mantener a esta distancia, joder, hago las pruebas. Y es aquí dentro, ¿no? Ah, pero está la apostadora. Sí. La Gambler. Brondo decía que tal vez podías saber algo. Sí, saber. El no me lo he saltado yo porque quería. Sí. Saber algo sobre el contrabando del... Don't know any Brondoled. Don't know you. Either way, I got nothing to tell you. Get lost. I'm on a winning streak. Quizás la muerte de Brondo... en fin. Dead? That's a new one. Nothing Kasala usually moves through port is worth killing over. You didn't hear it from me, but she's the one picking up those shipments. Her warehouse is down on the docks. You want to know more? Go ask her. Vale, iré a hablar con ella. Gracias. A mí no me da miedo, Yo soy una asesina, vamos. De la mejor de la amenaza oscura. Joder. Ah, entonces la posada deduzco que es lo que está afuera, ¿no? De la ciudad. ¿No? Ah, no, está aquí. Te va diciendo cosas sobre la ciudad. Qué maja. Vale, es la posada del inicio. Nada más entrar. La mano izquierda. Esta posada que en Skyrim también es un poco mítica. You must be Mog. I have questions. Questions? Happy to oblige. Buy a few rounds and let's chat. You're going to answer me, Orc, or... Princess Savannah. ¿Coño? Geroda. Espera. ¿Me vas a hablar borracha, por favor? Pero háblame. Por su pose yo deduzco que está un poco ebria. Pero ¿por qué no sale su voz? ¡Ah, qué putada! ¿Por qué no está la voz de la princesa? Malditos bastardos, no nos compraron una copa. Let's talk outside, partner. Pero ¿por qué no estaba la voz? Qué pena. Una princesa nórdica borracha. Dame oportunidad para ligar y
Y como no había voz, no sabía yo cómo reaccionar. So we've got a mysterious Breton possibly working with Reachmen, recruiting workers for some unknown purpose. Plus, there's a smuggler hiding unknown contraband in a warehouse down by the docks. I say we deal with the smuggler first. ¿Por qué primero con el contrabandista? We know where to find her, and we more or less know what she's up to. And if the two are connected, maybe the smuggler can help us narrow our search for the Breton. No te voy a Ready to negar visit que eso Casella's warehouse? es inteligente. Let's go. Ahí, la buena carga de... Madre mía, va a faltar. Los buenos parches. Bueno, por lo menos hoy se puede jugar, es que ayer ni eso. Ya cargará, supongo. No es algo que me preocupe ni me moleste ahora mismo. Needs your help. Sea giants and vampires are everywhere. Private property. Get lost. Wait. A half-giant? Is that Lyris Titanborn? ¿La What a conoces? blade! Everyone knows Lyris Titanborn. What a woman. She's even larger than I imagined. No wonder she fought Swordmaster Sai Sahan to a draw. Wait, is he here too? No, solamente somos nosotros. Until Casala returns, I'd be happy to keep fair Lyris company in her stead. Tal vez podemos esperar dentro, ¿no? Alas, Casala doesn't allow visitors when she isn't here to conduct business. But we can wait out here. Do you think Lyris would autograph my ancestral scabbard? It would mean so much to my son. When I have one. Do you know if Lyris is betrothed? Oh, thank you, thank you! You don't know how much this means to me. En fin, el buen fan. What you said to him, but this is our chance. Try the lock. En fin. Let's go. See what's in those marked crates. I'll watch the door. Las urnas del tutorial. Pero el símbolo era un poquito diferente, por lo menos el que yo me he fijado. I knew whoever was poking through our shipments would return. Brought muscle this time, I see. More than you. Care to try me? I just want to know who's been meddling in my business. I had a feeling it wasn't just an opportunistic thief trying to steal my cargo. What are you after? Una prueba es una prueba para el rey, supongo. A plot against the High King? Involving plundered antiquities from Hammerfell? Preposterous. I'm simply facilitating a transaction between treasure hunters and a rich collector. So, who am I paying the bribe to? You or the High King? Give me that! Tribal crafts my arse. I told that son of a skeever I don't deal in arcane goods. Especially ones from the Reach. Nothing but sorrow comes from such business. This isn't cursed, is it? ¿Quién te ha contratado? No name. Just instructions and gold. Shipments come in, I make sure no one looks too closely and wait for a pickup. Never see same face twice. Last time it was a smooth-talking Breton with Nord laborers in tow. You want more? I need assurances. Por lo que They're podemos taking the encontrar cargo algo. to an abandoned lodge in the foothills north of Solitude. Occasionally used it myself when the city guard was being thorough. Want to catch them? Start there. If that's all, we're leaving. I'm not losing my head over this. Y me parece algo del The bretón y de Breton was los... sly. Handsome even. Thought he could charm me into taking on additional shipments. Now that I know what's involved, the trouble isn't worth it. The Nords were local, hired hands from the Lonely Troll. Nunca compruebas I'm tú. paid not to ask too many questions. This arrangement was a lucrative one.
I trusted them, but it seems they took advantage of my natural greed. That won't happen. Ronald had good instincts. We're definitely onto something. Our mystery buyer is hiring locals to haul these urns and reach fetishes out of the city. But for what purpose? ¿Una especie de ritual? Without a doubt. The Coven's attack on Yoren involved a ritual. Why hire locals, though? Seems like an unnecessary risk. And how does the Breton figure in? I suppose Debemos de mirar la reason not logia. to. Head there while I circle around from the other direction in case they're already on the move. Just be careful. I'd rather not lose another partner before we actually figure. Don't worry por Give mí. your sentry my No tengo best, alma. and tell him I owe him an Puedo reencarnarme. Joder, todavía lo han cargado. Madre mía. ¿A dónde tenemos que ir? Vale. No estamos lejos. Por lo dicho, las urnas estas tienen que ver con lo que nos decía nuestro compañero vampiro, el carromato, de un ejército antiguo. Mira el bonito torre. Oh, los trolls. Y pues le estaban pagando a esta tipa para hacer contrabando con esas urnas. Y me imagino que el posible ritual que estarán haciendo tendrá que ver con la cosecha y las Harrowstorms. Y me encanta cómo las texturas han quedado pilladas en medio de carga, ¿eh? Eso suena a vampiro. Espera, perdona, que no me he enterado de que estaba viniendo. Soy de vampiro. Un poquito raro. Va como si fuera con lag, pero luego realmente no. Un poco extraño. Las preparaciones están completadas, hermano. Bueno, mi hermano Breton. Más bien camarada, compañero. Estamos preparados para empezar el ritual. Envía el último cargamento al templo de Kilcreath. La hermana Ambridge pondrá todo en buen uso. Lo has hecho muy bien. Espera por las siguientes instrucciones. Comandante R. R. Siempre leemos las librerías. Nunca se sabe lo que nos pueden dar. Comida. Vámonos. No es sin cargar, por mucho que entre salga. Más trolls. Hay un troll en las mazmorras. Pues sí que va fatal. Over here, partner. Ah, hola. All I found were these Reachmen stalking the pass. Decided they'd rather die than talk, so I obliged. They don't look like they're from Ice Reach, but they are wearing the Coven's medallions. Anyway, did you find the lodge? Está vacía, pero encontré la carta del Bretón. Órdenes de llevar un cargamento a Kilcreath. Kilcreath? The temple to Meridia? Kilcreath. Why would the Ice Reach Coven target a local Daedra cult? La carta decía que están preparados para hacer algún tipo de ritual, así que... Damn, we're running out of time. I'll head back to Solitude and try again to warn High King Svargrim. You go to Kilcreath Temple and alert Meridia's priests. I'll meet you there as soon as I can. ¿No había de para el ritual?
You'll be going up against the Coven by yourself. Warn the priests. If there's an opportunity to safely stop or delay the ritual, by all means, but don't take any unnecessary chances. Vale, te veo allí después. Vamos a darnos hostias. De avisar a la gente, no. No sé, vamos a pasar por la ermita esta. Bueno, está de camino. El pelo, tío. Anda, mira. Nuestro compi del tutorial. A mí no me conoces, pero yo a ti sí. Don't be alarmed. I mean you no harm. But there are Harrow fiends swarming around Kilcreath Temple who do. Head back to safety before they find you. Pero que me han dicho que venga aquí a avisar. I'm sorry, but you're too late. An unnatural storm struck the temple and now the entire area is overrun by vampires and Harrow fiends. ¿Quiénes son los Harrow fiends? Fiend se traduce como... ¿Cómo traducirlo? Un fiend es como un ser malvado, ¿no? Como demonios, diablos. Esto lo sé por las partidas de rol, ¿no? Cuando te refieres a seres de alineamiento malvado, como diablos, demonios, daemons, el subtipo suele ser fiend. Pues Harrow fiend, pues supongo que es eso. ¿Y quién coño eres tú? Harrow fiends are feral vampires, a byproduct of the unnatural Harrowstorm. As for me, I am Fenorian of House Ravenwatch. I came here on the trail of remains stolen from a mass grave in Bankurai. They were shipped to Solitude in ancient urns. Yo encuentro ciertas urnas de contrabando en soledad. Yes, I've run into the Coven as well. The urns and the stolen remains play a part in a ritual to summon the storms. If you're willing, I could use your assistance. I need to finish my investigation of the site to see what else I can learn. I could use your help to examine the strange pikes erected around the temple. Harrow fiends and vampires roam the area, making it difficult to get close. Hence the need for your assistance. You see, I'm not that confident in my combat prowess. ¿Qué es lo que ha pasado exactamente aquí? The Icereach Coven performed a ritual that unleashed a Harrowstorm on the temple. It struck without warning and evaporated as quickly as it began. But in its wake, ¿Qué es una Harrowstorm? That's what I heard the Icereach Coven call the storm that struck Kilcreath Temple. It's magical in nature. The result of some sort of ritual performed by the witches. I'm still investigating, but I think the Harrow fiends are a byproduct of the Esto me storm. interesa. ¿Qué es la casa de Ravenwatch? House Ravenwatch is one of the noble houses of Rivenspire. No me lo he Our dicho antes. liege, Count Verandus, has dedicated us to the cause of peaceful coexistence between mortals and those of the vampiric persuasion. That often makes us defenders of Tamriel. Pero la aquelarre del hielo está formado por brujas, no vampiros. True, but I've seen evidence of a vampiric connection. At the very least, the material they transported from Bankurai included the remains of ancient vampires. They were part of an army that was defeated in the first En la era, primera era. the Grey Host. Eso lo había dicho antes, el nombre, pero An no me había quedado army con ello. that consisted of vampires and werewolves, led by King Styric and Verkarth. They were eventually defeated by the garrison at Bankurai in High Rock. It all happened a very long time ago. But such remains radiate with arcane power. El nombre de Strike of Verkarth me suena. ¿Es un vampiro? Is it that obvious? But have no fear. As a member of House Ravenwatch, I have pledged to never take blood from an unwilling subject. I assure you, I am much more than just a vampire. In addition to being... Vale. Bueno, como veis, este es el que nos acompañaba en la cinemática, el que además participa con nosotros en el tutorial. Look, a priest of Meridia. Maybe they can tell us more about what happened at the temple. Es invisible, amigo. Y lo he dicho, son como vampiros, pero buenos, ¿no? O sea, no es que no son como los crepúsculos, no es que coman animales, pero no toman de... Lo diré. Sí, va con lag.
de gente solamente que se ofrece. O sea, avisan en plan, oye mira, soy un vampiro, necesito sangre. ¿Me das un poco la tuya sin que te llegue a matar? Por favor, antes de volverme loco. Y la gente que está de acuerdo pues dice, venga, vale, sí. Este vuelve a estar bugueadísimo. No me deja enfundar. Es como que me quedo en combate. Cuídame, bro. Cuídame. Es que si estoy en modo combate no puedo interactuar. Pues nada, esperar otra vez. An alchemical residue. That should prove useful. Por un momento había pensado que me había cargado la grabación. Lo he dicho, va como con un segundo de... Madre mía. Pero es insufrible ahora mismo, ¿eh? Contra el primero me ha ido bastante bien. Pero contra este me da mucho peor. Por lo menos no se ha quedado pillado esta vez el... Just ordinary sticks and rope now. Interesting. Luego miraré en los foros también. Claro, seguramente sea algo... No creo que sea algo mío. Sino algo del juego. Por aquí no hay nadie. O sea, no hay ningún enemigo, hay jugadores. Vale, pues vamos a hablar por aquí, anda. Antes de que salgan enemigos. No hagas cosas de vampiro. These depleted witch pikes expended a lot of power to summon the Harrowstorm. Now they're just ordinary sticks, but even in this state, they tell us much about the ritual that flowed through them. I'm sure now that the pikes play a significant role as focal points for the storm ritual. The prepared pikes are depleted as the ritual runs its course, but I sensed lingering energy, including a Daedric taint. It's the remains of an alchemical poultice that was spread over the pikes. Nos está diciendo que en los... Smells like rotten fungus, doesn't it? With a little study, I should be able to identify each ingredient in its makeup. que huelen como Then I can a hongos begin to podridos. understand the ritual. Las pikes son como las espigas, puede ser traducida, que parece que son puntos de concentración de energía. One other thing I want to check first. Pero eso básicamente lo sabíamos haciendo el Harrowstorm que hemos hecho antes, que teníamos que destrozar los diferentes... sí, que son como espigas, como picas, no sé cómo decirlo. Pilares, eran como pilares, pero pilares como si fueran de espinas, realmente. Hemos tenido que hacer eso antes de derrotar al boss. Please, can anybody help us? Nope. Voy a hacer la misión principal solo. Que luego me lío y malo. Ya me pasó en su merced. Vale, ¿qué me dices de este...? Did you find anything of interest in the crate? ¿Ya? I can't believe Polvo anyone y knowingly cenizas. involved would have let themselves be exposed to the storm. Perhaps the pilgrims were tricked into transporting the crate. Or maybe it was slipped into their cart. Yes, of course. Though I fear what we may find there. The temple was clearly at the center of the storm. Regardless, there's still a lot we don't know about the effects of this ritual. Básicamente el bretón... Básicamente lo que está pasando aquí es que estaban trayendo las cajas con cenizas y polvo y huesos del ejército este, de la primera era, hasta Soledad. Y en Soledad, eso embargo.
Con la contrabandista esta. Guardia roja. Y luego en Soledad están contratando a gente para traerlos hacia el templo. Para hacer el ritual. Y hemos llegado tarde. El ritual ya se ha hecho. I'll need to perform more tests. But from what we've seen, I believe the storm affects mortals in 3 distinct ways. It kills them, transforms them into harrow fiends, or leaves them mindless. I suppose I'd say it harrowed those poor pilgrims. ¿Qué hacemos ahora? I want to learn more about the ritual and how it produces the Harrowstorms. And I need to confirm my theories about the storm's effects. I'll start by examining the residue from the witch pike to identify the components used to power the ritual. ¿Y qué necesitas para eso? My Para alchemical investigar. equipment. It's extremely fragile, so I left it in my pack. I hid it among a copse of trees once I saw all the vampires and harrow fiends. Once I... Vamos a buscarlo. O sea, les mata, les convierte o les deja sin... O no, era o les mata o les convierte en los Harrow Fiends o les deja sin mente. Bueno, That's close enough, Leech. hila. Looks like I made it back just in time. This place is crawling with vampires, and that one was about to make a meal out of you. No, hombre, que ese es Fenorian de la casa de Ravenwatch, que está investigando esto. House Ravenwatch. I've heard of him, but he's a long way from Rivenspire. Well, if you're willing to trust a vampire, I suppose I can too. I spotted a coven witch. If we hurry, we might be able to catch her. ¿Dónde está? On the cliff overlooking the temple. Calls herself Sister Embrit. I was going to rush her, but I wanted to make sure you hadn't run afoul of any of these monsters first. No offense, Fen. Come on. If we're lucky, the witch is still up there. Venga, va, te veo allí. Bueno, te veo ahí, me sigues, hasta allí. Va bien. ¿Qué va con...? Bueno, depende. O sea, esa habilidad ahora mismo no tarda mucho en tirarla. En cambio la primera sí que ha tardado. No sé, un poquito raro. Yo digo, no es lag como tal. O sea, se nota cuando es lag. Ay, que no tengo la... Vamos a hacer focus a esta. Pues le doy ahora. Nada. hoped you could take her prisoner. No matter. I found something. This way? Go with your vampire friend. I'm gonna look around here. Vale. ¿Qué me han dado? Luego lo miraré. Parecía que era una receta de algo. Do you see? These are the same as the urns smuggled from Bankarai. They didn't just shatter, they exploded. I can sense traces of magicka clinging to the shards that match the energy used in the storm ritual. These other fragments, though. ¿Qué otros fragmentos? All this rubble scattered around didn't just come from these urns. The texture and patterns are different.
They appear to have used the funerary dust in the urns to summon the Harrowstorms. But I'm not sure what was inside the larger vessels. Recipientes grandes. Look at the Recipientes shape grandes. of the fragments. They come from a hollow receptacle of some sort. Something at least as tall as you. Perhaps larger. Just another piece of the puzzle. Maybe when I analyze the witchpike residue, an answer will suggest itself. Vente con nosotros a Soledad. Hay bastante sitio donde podrás Thank you, but investigar no. tranquilamente. I try to avoid large population centers. The temptation. You understand. I'll find someplace nearby, but out of the way where I can set up my equipment and work undisturbed. ¿Tienes pensado un I lugar? met a clever woman who lives in the bog near Morthal. Old Mjolnir's a dying breed among the Nords, a practitioner of the old magic. The locals both admire and fear her. If anyone can help me untangle the Coven's ritual, it's her. Western Skyrim consists of 3 holds: Hofengar, Hjalmarch, and Carthald. Morthal is the capital of Hjalmarch. It's located southeast of Solitude, along the river Hjal. Old Mjolnir lives in the marshlands nearby. Vale. The Raven Watch has had to curtail rogue vampire clans, and put down feral blood fiends on occasion, but I've never dealt with anything like this before. People, yes, but more research is required to confirm anything. Still, from what we ¿Y observe qué te hace here, pensar que Osmolien appears podrá that ayudar? Mjolin's experience with the old ways and reach magic make her ideally suited to assist me in this endeavor. She's the closest thing to an expert we're likely to find out here. Vale. Que sigo sin entender lo de los recipientes, recipientes largos. O sea, esto es un huevo que algo más grande que yo lo dudo. Algo como yo, Y eso que yo soy bajita. Si algo como yo podría, pero algo más grande ni de coña. So, what did your vampire friend discover? Pues eso, que Fenorian piensa que las tormentas estas crean a los no Reach muertos witches estos. summoning magical storms to create feral vampires? That's horrible, but to what purpose? Well, that's the next puzzle to solve. First, we need to get this information to the Queen. Here. This was for Brondol, but it's yours now. Oh, joder, Queen Gerhild con needs to pronto. hear what we discovered at Kilcreath Temple. Hopefully that will be enough for her to get us an audience with High King Svargrim. ¿Y crees que tenemos ya suficientes pruebas como para convencer al rey? The Queen seemed reasonable. She'll believe us. As for Svargrim, who can tell? I haven't met the man, but everything I've heard describes him as prideful, arrogant, and hard-headed. ¿Y Even qué- with the Queen's help, there's no guarantee. ¿Y qué hacemos si no nos quiere ver? I'd like to knock down the palace door, grab him by the throat, and shake him until he listens. That would probably start a war, though. ¡Que and Lord escuche! specifically asked me to avoid that. For now, let's bring our evidence to Queen Gerhild. ¿Te imaginas Alice entrando por en plan, policía de Los Ángeles, patada ahí en la puerta del hall del palacio, acercarse al rey, coger del cuello, bueno, del cuello no, de la ropa, ¿no? De aquí. ¡Que me escuches! Ya, vamos a hablar con la If reina. there's anything else we need to discuss, let's get it out of the way now, before we return to Solitude. Hey, you and Fenorian came to that conclusion, not me. Still, it makes as much sense as anything. As to why, I have no idea. A clever woman? Out here? Nords are extremely distrustful. Our priority remains getting an audience with Es High una King clever woman, Svargrim. que es el término We que need se to refiere a convince ella. him that the ice reach. Clever men and women are Nords with an aptitude for magic, though Ah. most use the term to refer to practitioners of the old ways. They're rare, not the usual adepts found at the Mages Guild. Distrust of magic could be that the elves our ancestors fought soured our taste for magic, or maybe there weren't enough skalds singing about wizards going to Sovngarde. Might be that Nords just prefer their natural talent. Básicamente son personas gente que son afines a la magia, pero como una magia supongo que más primitiva, más primal, ¿no? Más... Lo que ha dicho, que no son los típicos reclutas del... este tiene Obsidian y Grey. Creo que no son los típicos reclutas del gremio de magos. Bueno, tengo que echarme un ojo bien a las habilidades, esto que lo dejé aquí muy a medias. Y nada, vamos a dejarlo aquí, ya sabemos más o menos un poquito más. Todavía no hemos visto, bueno, hemos visto una Harrowstorm de eventos de estas, pero imagino que llega un momento en el que esta historia
nos pondrá en situación en una de ellas, ¿no? Después de investigar un poquito más sobre esto. Y nada, pues de momento estamos investigando este culto, este aquelarre de brujas, que trabajan, sabemos que trabajan para un vampiro por lo que se ve en el tutorial, o trabajan para un vampiro o están relacionados porque tienen algún tipo de acuerdo o de relación que les viene bien a los dos, ¿no? De beneficio mutuo. Y que parece ser que están utilizando estas urnas de un ejército de hace 1000 años, de la era anterior, para crear estas tormentas y crear como seres malignos, vampiros sobre todo, y vampiros son como vampiros, pero vampiros un poco tontos, ¿no? O sea, vampiros más bien, ¿cómo decirlo? Primitivos, vampiros primitivos, ¿no? Que son como más que quedan por los impulsos y demás. No son tan, no tienen tanta conciencia o tanta capacidad de razonamiento como un vampiro normal, de los que conocemos del Scrolls. Y justamente caí donde no quería. Bueno, pues nada, me tengo que transportar. Aquí dentro. Así que nada, espero que os haya gustado. Si es así, dadle like al vídeo. Si queréis ver los vídeos cuando entréis en YouTube, suscribiros al canal. Y si tenéis alguna duda o alguna sugerencia, dejadla en los comentarios o por mensaje privado. Así que nada, hasta luego.